Fretilin konsidera Prezidente Parlamentu Nasionál taka dalan ba opozisaun hodi halo intervensaun liga ho problema saúde ho edukasaun. Nune'e xefe bankada Fretilin, deputadu Aniceto Guterres Lopes halo protestu, tanba maioria parlamentár halo maneira oioin hodi Fretilin labele ko'alia iha prosesu intervensaun iha plenária. Tanba ne'e Fretilin kestiona no deputadu sira iha direitu hodi ko'alia tuir rejimentu Parlamentu Nasionál ne'ebé iha. Lakohi fó fatin ba, ke, ida-ne'e mak ami hatene, tanba ne'e mak ohin ami reajen. Ami reajen estraordinariamente, reajen tanba viola rejimentu i ho intensionalmente para atu taka dalan ba Fretilin atu ba ko'alia, denunsia sasán sira ne'ebé ke ema hotu-hotu rekoñese, ai-moruk ohin loron to'o, ohin loron seidauk to'o, iha sistema saúde kolapsu, iha fatin barak, agora ema mate tanba ai-moruk la to'o, iha munisípiu balu, sentru saúde balu la funsiona ona tanba ai-moruk la iha, i funsionárius kontratadus, tékniku sira la estende sira-nia kontratu. Hapara ema servisu. Sin. Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Aderito Hugo konsidera ida-ne'e normál, maske deputadu sira ataka malu no hakilar malu iha Parlamentu Nasionál. Deliberasaun atividade normál parlamentár ne'e mak akontese. Ida-ne'e la'ós novidade foun, Parlamentu ida demokrátiku tebes, Parlamentu extra demokrátiku, i la to'o ba malu. I Parlamentu sira komunga, implementa prinsípiu demokrátiku sira, Parlamentu foun la ba malu. Namun, vida polítika iha parlamentár mak ne'e tanba sentru de desizaun polítika estratéjia Estadu nian iha Parlamentu. Tanba mak ne'e la'ós buat surpreza. I sira nafatin kestaun ida direitu ba opozisaun, direitu ba deputadu opozisaun, i sira batalla nafatin oinsá dixiplina ba regras rejimentál ne'ebé ke fó funsionamentu normál. I rejimentu mak iha sira, sira iha interpretasaun ba sira-nia rejimentu ne'ebé direitu ba intervensaun, direitu ba pontu de orden, direitu ba Hafoin hakilar malu iha plenária, Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay ho bankada governu deside hamamuk hotu sala plenária, enkuantu bankada opozisaun hanesan Fretilin, KHUNTO ho PLP kontinua mantein iha sala plenária. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.